sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, send-off ceremony kan augmentation force para sa Peña Francia Fiesta, pinagibo kasbawong aga sa Camp Simeola sa siyudad kang Legazpi. Price freeze, higot na imomonitor kang Department of Trade and Industry sa Camarines Sur. Camarines Sur nasa irarum naman kang state of calamity matapos ang bagyong Enteng. Mga tinampo sa palibot kan venue kan bar exam ngunya na taon, liwat na isasara. Diyos marahay na banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatod Bareta. Send-off ceremony para sa augmentation force na idideploy sa syudad ni Naga ngunya na Peña Francia Fiesta, pinagibo ka sa bagong aga sa Camp Simeola sa syudad kan Legazpi. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. 2,000 na personahe hali sa PNP, Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard, as in Armed Forces of the Philippines, ang mabilog kang augmentation force na ipapadara sa siyudad kang Naga ngunya na selebrasyon kang Peña Francia Fiesta. Kasubagong aga, pinagibo ang send-off ceremony sa sainda sa Camp Simeola sa siyudad kang Legazpi. Kabali sa tugon ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director kang PNP Bicol, na siguruhon ang seguridad ka mga deboto na mabisita sa siyudad. Matabang man ini sa crowd control, traffic management as in anti-criminality ang ipapadarang augmentation force. Of course, unang-una yung anti-criminality, then yung crowd control, yung traffic, yun ang pinaka main objective natin. Dideploy ko lahat yung present natin ngayon, human resources, logistical resources, including financial resources. Apera kang personal, kabali ang ibang resources kan PNP sa ipapadara sa siyudad kang Naga. Gabos man subot na lakdang ninda ang nakakoordinar sa simbahan asin lokal na gobyerno. Including LGU, yung simbahan man, kasi sila yung office primarily responsible, sila yung host dito. So tayo ang nakiko-coordinate sa kanila yung adjustment na dapat natin gawin ay susundin po. Presente man kasubawong aga sa ginibong send-off ceremony si Police Colonel Erwin Rebillon, ang City Director kang Naga City Police Office. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kabali sa inilatag na seguridad ka Naga City Police Office ngunyan na Peña Francia Fiesta, iyo ang pag-implementar kan gun ban o suspension of permit to carry firearms outside residence. Mismong si Police Brigadier General Andre Perez Dizon ang nagkumpirmar kan pagpapasunod kaini ngunyan aldaw, asin matapo sa petsa 22 kan presenteng bulan. Depende po sa intelligence sa community po natin kung ano magiging decision nila. But yung certain natin dito is isususpend yung permit to carry firearms outside residence. Padago sa mga bareta, bagyong Enteng nagwalat ng 12.5 million pesos na danyo sa sektor kan agrikultura sa siyudad ng Naga. Aramon taban ng kumpletong detalye sa report ni Christine Reyes. 12.5 million pesos ang kabilugan na danyo sa sektor kan agrikultura sa siyudad ng Naga matapos magpabaha si bagyong Enteng. 43 na paraoma ang naapektaran halos sa barangay Mabolo asin Concepcion Pequeña. 2.7 million pesos na kantidad din paroy ang nawara sa duwang barangay. Sa barangay Carolina asin Panikwason, nakapagrehistro ng 7 million pesos na damage para sa mais asin 47 na paraoma ang naapektaran kaiyan. Igwamang 2.7 million ng mga gulay, araw kang talong asin marigoso ang naapektaran sa barangay Panikwason. Ang datos na ini, hali sa City Agriculture Office sa pamamayo kang Acting City Agriculturist na si Mr. Ernesto Asense III. Sigun sa iya, may tabang na maitatao sa mga paraoma kang Philippine Crop Insurance Corporation. Ang inotang advice is itong mga nag-apply sa crop insurance mag-submit ng notice of loss. Puon pa po kan Martes, may mga paraoma na kitang nag-submit ng notice of loss para makaklaim sinda ng indemnity sa Philippine Crop Insurance Corporation. So all commodities man po ni. Tapos pag-abot po duman sa state of calamity na diniklarakan nakaagi man na Martes, Lunes pala, Martes.
Yun po yan ang magiging source ta kadtong quick response fund na ang hinihiling mi po mag-provide ng inputs or fertilizers sa satong mga parauman na natama. Ngunya na may paabutan na raot ng panahon sa syudad ni Naga, inabisuhan na ni Mr. Asense ang mga parauman na mag-ani na ninamay. Iyo po, ining paabot na duwang bagyo by next week, ang advice me is mag-harvest na para duman sa pwede naman harvest para at least may makuaman maski kadikit duman sa saindang mga pananom. Tapos, yan po, liwat, malawag yan duman sa crop insurance. Makaka-apply po, iraray for notice of loss. Para sa One Media TV 48 Taga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Pinagdeklara ang price freeze para sa mga basic necessities igdi sa syudad ning Naga na nasa irarom ngunyan kang state of calamity matapos ang bagyong Enteng. Susog ki Department of Trade and Industry Provincial Director Mr. J. Ablan, naglilibot sinda sa mga supermarket asin saradit na tindahan para masiguro na sinusunod kaini ang ipinaluwas na resolusyon. Dagdag pa ni Ablan na may maninigong penalty ang isayman na mga business owners na dae masunod digdi. Upon declaration kang state of calamities, ang basic necessities naka-price freeze. So, ano ining mga basic necessities? Iyon sa mga noodles, canned sardines, bread, particular po ining sliced bread and pandesal. And then ining bottled water, itong sabong panlaba, candles, and then itong mga milk, powdered and ining condensed and evaporated. Siring man ang mga canned sardines. And of course, ining iodized salt. So, yan ang mga basic necessities. And under 7581, dapat freeze or frozen ang mga presyo. Kasi under 7581, ang pinakababa kayan is 5,000 or it can go as high as 200,000. Depende sa gravity kang offense, depende sa volume of products na involved, and depende kung pere-permi niyang nakukomiter ang the same na violation. So, it can increase as high as 200,000 pesos. Sa iba pang bareta, mga basurang nakabara sa irarom Kantulay matapos ang bagyong Enteng, dikit na lang subuot ang natatada susog sa Enro. Aramon ta ang detalye sa report ni Christine Reyes. Bago pa man magtama ang bagyong Enteng na nagpabaha sa syudad ng Naga, nainot ng pinaglinigan kan Environment and Natural Resources Office sa paagi kan Naga River Maintenance Unit ang Naga River bilang preparasyon sa Peña Francia Festival. Asin ngunyan, nakatutok sinda sa paghalik kan mga inatong na basura, mga water lilies, asin man iba-ibang ragpa na nagpabara sa may irarom kang Panganiban Bridge matapos ang paglangkaw kan tubig. Susog ki Senior Environment Management Specialist Mr. CJ Zantua, may kadikit pang natatadang basura na iyong ngunyan ang sa ida pinaglilinigan, katabang an man iba-ibang organisasyon sa syudad. Pigasas mi po sa area, chinek mi po si gabos na mga rugpa kang nakaging bagyong Enteng. Naasas mi po na si mostly si rugpa po nag-concentrate along sa irarom po kang Panganiban Bridge. By that time po, pigiling mi po si volume kang mga debris, mostly po si mga barani kang batag, si mga water lilies and other pong mga basura nagpile up po sa areang ito. Inoperate mi po siya puon po kang Monday hanggang ngunyan po igwa na lang pong dikit. Idadagdag pa ni Mr. Santua na doble ang pagtrabaho ni ngunyan huli sa panibagong raot nin panahon asin ang paranihon na fluvial procession. Hinabol mi kaya po siya ngunyan na simana dahil saro pa medyo may malayo na panahon dagit ang paabuton ulit by next week. And part din po siya kang ginigibo mi na by that time po maabot po ang Peña Francia Fiesta, particularly po si fluvial procession, clear out na po sa gabos sa mga debris ang Naga River ta. Nangapunan man si Mr. Zantua sa publiko na daiki buhon apunan ni basura ang salog kan Naga. Inapangapudan po sa gabos sa mga residente, kang gabos sa mga taga-Naga, particularly po sa naka-star sa haraning parte kang Salog Naga. Unsi po yan na river and barangays na iwasan po magparaapon ng basura dahil masakit na po haldo ko niyan, lalo na kung nasa tubig na ano po. Limited po ang personnel po, naka-assign po dyan.
And iningwata po na papalinig po asin magmaray po ang kalidad kang salog nagata, kaya po hinagan mi po ang gabos ng mga taga-naga na kung sakali may maraman kamo na nagalastar or nag-aapon ng basura, i-report po nin dahil po aram po kang barangay. May mga enforcers po kami naka-designate sa mga areas. Pwede po nung i-report sa barangay, picturean, and i-report po sa moyong opisina. Para sa One Media TV48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa pagbabalik kang news break, outpatient department kang Naga City General Hospital bukas na. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated, where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCS CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education. Sa likod kan mga kadipisilan, mga nag-aging kalamidad, tensyong pansiguridad, hasindaing untok na kariribukan sa bilog na kinaaban, padagos mo kaming binabantayan.
Salamat po ina sa urualdaw mong pagpadangat. Ang bilog na kabikulan, yaon sa pagranga kan sa imong ngaran. Halik kay Congressman Zaldico, Congressman Jill Bungalon, asin kan bilog na Ako Bicol Party List. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, bagong bukas na outpatient department Canaga City General Hospital formalmenteng pinag-turnover sa lokal na gobyerno Canaga asin sa manihamiento kan ospital. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Ginibukas sa bagong aga ang blessing and turnover ceremony sa bagong outpatient department kang Naga City General Hospital na pinunduhan kang Newport World Resorts Foundation Incorporated. Para sa chairman and president kang foundation na si Mr. Nilo Tadeos Rodriguez, naging katuwang maninda sa paghatod ka ng sabing proyekto ang PAGCOR. Sobra man ang pasasalamat ni Naga City Mayor Nelson Ligacion sa tabang na pinagtao ka ng sabing foundation para sa lokal na gobyerno. Your vision for Naga as a healthy city aligns with one of our advocacies for the Newport World Resorts Foundation, which is promoting quality healthcare services and infrastructure in the country. We are truly honored to be able to contribute in realizing your vision to this project. Araw-araw, around 250 patients, 100 plus na nakagat. 5 patients ang ngayon ay nabibigyan ng kaukulang serbisyo dahil po dito sa inyong tulong, Sir Nilo Tadeos Rodriguez. So muli po, maraming salamat. Alagad para kay Mayor Ligacion, sa ibong kang magayon na pasilidad asin kinukumpletong medical equipments kang Naga City General Hospital, ang marhay na serbisyo asin pag-asikaso sa mga pasyenteng nagdudulok ang pinakamarhay na maitatao kal mga personahe kan nasabing hospital. Meron na po tayong mga buildings and of course the equipment will still have to be completed. But the most important thing is the kind of service that is expected from us by the people we serve. Kaya kapag hindi kasi yun naramdaman ng ating mga pasyente na lumalapit po sa atin, ano bang ganda ng building, ng equipment, ng facilities natin ay mababaliwala sa karamihan kung hindi po nila mararanasan yung tinatawag na TLC, Tender Loving Care. Remember, and I am addressing this to our doctors, nurses, and medical personnel. Pagkatapos kang programa, tulos man pinapila si mga pasyente na mapakonsulta. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, halangkaw ang insidente kang dengue sa Camarines Sur puon bulan kan Enero hasta ngunya na bulan nin Setyembre kumpara sa nakalis na taon. Anagad susog ki Dr. Ray Milina kan DOH Camarines Sur, inihulit ang mauran ngunya na panahon kumpara kan nakalis na taon na mainit. Kaipuan subot gibuhon kan publiko ang search and destroy o paghanap kan mga natitipo na tubig na iyo ang pinagsusugukan kan lamok na posibleng may dara kan helang na dengue. Pero ang pinaka-importante sa 4S, itong search and destroy, napunta itong mga nakatiwangwang na possible container ng mga tubig, tapos ipatalaob yan, tsaka maglinig. Pag example nga ni, pagbaha-baga, grabing ragpa. And it's one of the cause ng pagbaha ng paabarahan. Kaya dapat disiplina. Sa iba pang police report,
Attempted homicide ang inaatubang na kaso kan sarong vendor na residente kan Barangay Calawag, Syudad ni Naga na may warrant of arrest hali sa korte asin may piyansang 36,000 pesos. Ang akusadong si Nelson na 52 anyos ang inaresto kan mga tauhan kan Police Station No. 3 sa Barangay San Francisco, Syudad ni Naga kasuod mang udto. Antes na pinagdara sa Police Station No. 3, pinag-agi mo na sa Naga City General Hospital ang nasabing persona para sa medical examination. Padagos pa sa mga bareta, iniluwas na kang Public Safety Office ang mga mangyayaring road closure as in rerouting kan bulos kang trapiko sa palibot kang University of Nueva Cáceres na iyo ang venue kang 2024 bar examination. Mapon ang pagsara kan tinampo sa oras na alas 12:01 nin amay na pagkaaga sa aldaw na Domingo, Petsa 8. Ini para masiguro subuot ang seguridad asin pasi orden sa palibot kan venue. Gigibuon ang bar exam sa petsa 8, 11 asin 15 kan presenteng bulan. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na follow ang samuyang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini ang One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. To our fellow Bicolanos, as we gather to celebrate the Peña Francia Fiesta 2024, let us reflect on the divine legacy we are entrusted with to nourish our faith, preserve our rich religious heritage, and share the blessings we receive from our Ina with the rest of the world. As a community, the Naga College Foundation, Inc. joins all devotees, bound by our love for Ina, and through this shared devotion, we find strength, unity, and purpose. As we leap into the future, let us continue to cultivate the seeds of faith that have been passed down through generations
to live out the virtues embodied by our Queen, Nuestra Señora de Peña Francia: compassion, humility, and unwavering devotion. Let us nurture them so that they may flourish for generations to come. Viva la Virgen!